Arbitro, guarda le mani! Non prendertela! Un po' deviata. Oddio, sì. Ma quanto forte è questa? Buona, buona! Andiamo dentro! Oh, su, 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 su! Abbiamo preso tre gol così. È andata. Un altro. Vai, preso un altro. Segno già. Dai, dai! Ma Palla! Palla! Aiutalo! Devi aiutarlo, se uno è in difficoltà, fallo! Era mano, era mano, però vabbè. Tanto è un errore che non... Il mago che t'ha visto, eh. Che terra da Serie A questa?